Tere õhtust, head televaatajad, kutsume teid Big Game'i sünnilinna, kodulinna Las Vegasesse, kus meie maailmaklassi stuudiost jõuab teieni suure mängu 9. koosseisu esimene telelahing ja kes meil mängivad Daniel Negreanu $200,000 ennast täna lahingusse ostnud Joe Hashem, esmakordselt kohtume selle Austraalia ässaga, $100,000 tema sisseost. William Reynolds, ameeriklane, uue põlvkonna pokkeritäht, $100,000 tema sisseost. Meie vana tuttav ka Big Game'is David Viffer Pete, $200,000 tema sisseostu suuruseks. Mees, kes ei vaja tutvustamist Baltikumi pokkerisõpradele, Tony G, $500,000 on summa, millega tema on ennast mängu ostnud ja seal Amanda Ledemani kõrval teine kaunitar, meie tänane püssirohu tünn. All right, Elizabeth, you told me earlier before the show how confident you are that you can win money here today. You still feel confident? Yeah, I'm still feeling fairly confident. I mean, it is an exciting lineup, but I'm really just here to play the game that got me here and hope that'll take me the rest of the way. If you win money here, what are you going to do with it? Well, the first thing I'm going to do actually is I have a beautiful little nephew whom is 8 and I absolutely love, and he does suffer from autism, so I would love to contribute to some sort of treatment for the disease, or I'll set him up with some sort of trust fund so that when he gets older, he won't have to struggle. Well, that's amazing. I'm sure everybody's pulling for you. Good luck, okay? Thank you. Ja Amanda Ledeman tegi meid põgusalt tuttavaks tänase Lewis Cannoniga, kelleks on Kanadast Alberta osariigist pärit Elizabeth Houston, endine eBay nii-öelda internetipolitseinik või järelvalvaja, kui soovite, kes on siis öelnud, et kui ta peaks siit raha võitma sellest saatest, siis suure osa sellest kavatseb ta kulutada oma sugulase, kes põeb autismi toetuseks, kas siis otseselt mingit tema hoolduskulusid kinni makstes või siis mingi fondi alustades. Ja nagu näete, on kõik poisid lauas elevil Elizabeth Houstoni saabumisest sinna. I worked in the prohibited items department, so... Ja kui soovite, siis laua vasakpoolne ots kuulub Kanadale, sest ka Daniel Negreanu on ju Kanadast. Or people's dirty underpants. Dirty underpants. I heard those things sell like hotcakes. They do. Yeah, they're not allowed though. You got to take them off. Aga vaatame, kuidas Elizabethil siis ka mäng läheb. Siin kõik poisid on erutatud ja ei ole ka ime. Noor, väga ilus neiu on mänguseltsiliseks lauda toodud ja ka ausalt öeldes ilmselt nendel profidel suurt usku tema mänguoskustesse ei ole. Loodame, et see neiu suudab nende arvamused või ootused selles mõttes ka kummutada. Joe Hashem on tõstega sisse tulnud, Viffe on löönud selle üle 3600-ga 6 paariga. Tony G ässa poisiga maksab Vifferi üle tõste kinni, Joe Hashem tuleb samuti kaasa. Ja flop on 3 ruutut 9-5 ja emand, näeme, et Tony G on tekkinud ka mastitõmme, Tony G hetkel ka juhib seda jaotust, Joe Hashem on kadunud siit, Viffer on veel jäänud lahingusse, Viffer läheb ka rünnakule 2000-ga ja veel üks ruutu tuleb lauda, mis tähendab seda, et Tony G on mast käes, kõige tugevam võimalik mast käes ja Vifferi 2000 peale Tony G põrutab kohe $25,000 tõstjaks lauda ja David Viffer Pete loobub edasisest maadlusest Tony G vastu. You gotta have hot. You gotta have hot, Viffer. I had 5-6 of clubs. You could have raised it, see where you stand. Ja suure mängu reeglid siis lühidalt teie ees. Kokku mängitakse koosseisu jooksul 150 kätt, enne floppi vanuseid tehes tuleb arvestada pangalimiidiga. Peale floppi limiite ei ole, blindid on $200, $400, ante $100 ja tagasi osta saavad mehed ja naised ennast mängu kuni $500,000 ulatuses. Järjekordne jaotus jagatakse välja. William Reynolds alustab actionit mastist S8, vaatame, kuidas tal läheb. Limbib sisse.
ja Daniel Negreanu ütleb, et ta ei ole Reynoldsit kunagi näinud online'is niimoodi käitumas, et panka sisse limpimas. Tony G'l on samuti sama kombinatsioon ka mastist S8. Järjest tagantmängijad loobuvad, ka Hashem loobub ja Tony G on jäänud William Reynoldziga 8 mängu. He limped in. He never does that. I'm gonna call this one. Maybe you're just scared. Take 4 chips out, put 2 back in. 2 emand 7. Keegi meestest ei ole pihta saanud kaartidele. Tony G tänu ühe Artu olemasolule juhib pisut, läks juhtima, panustas 3000 ja Reynolds ei lähe järgi. You flopped the back door. Tony, who are you going to needle today? Phil's not here. I'm still waiting. Times, but I can't straddle on Daniel's button. He's going to probably end up needling her. I'll re-straddle it. Here you go. Okay, so it's Okay, we have re-straddled. action. We have straddles and re-straddles. You're not going to come and own me here. Ja kohe alguses on mehed kuulutanud välja ka selle, et mängime nii straddle'it kui re-straddle'it, see tähendab seda, et pank aetakse suureks. Elizabeth on leidnud taskust mastist poisi ja kuninga Yum, yum. ning tuleb limpides sisse. I'm going to visit. 1200 I'm coming to visit. ja S9 mastist Daniel Negreanul tuleb ka kaasa, aga ma kahtlustan, et siit ei pruugi tulla limp, siit võib tulla ka tõste. Teeb tõste 6600, Joe Hashem emanda 9-ga Danieli vasakul käel kaasa ei mängi, 8-5 peal suurel pimedal Reynolds. Nüüd näeme David Beatty Stradley positsioonil mast 3-7. Do it the right way, it's only 4 chips. Maksab 5800 double straddle'il, Tony G 6 poisiga kaasa ei mängi. Vaatame, kas Elizabeth Houston tuleb kaasa, ei tule selle straddle'iga kaasa ja Biff ja Daniel Negreanu mõlemad 2 pokkeri vast üht hea tujulisemat meest on praegu kahevõitluses. Biff tšekib flopi kuningas 10-10 järgi, Negreanu mõtleb, mis tema sellega võiks kõike peale hakata. Otseselt pihta ei ole saanud keegi, aga näeme, et Negreanu kombinatsioon S-ast 9-st on palju parem, aga flop tšekitakse läbi, nüüd turnist tuleb lauda S, näeme, et Negreanu on selle jaotuse võitnud, siin Wifferil enam mingisuguseid variante ei oleks, Wiffer tšekib. It's a good thing he checks again. I check again. Ja tšekib ka Negreanu, ka turni järgselt. Lauda veel üks risti, mis muudab selles mõttes olukorra natukene intrigeerivamaks, aga meie näeme, et kummagil vastasel siin ristidega asja ei ole. Wiffer panustas praegu 4000, justkui viidates sellele, et ta on masti kokku saanud. See on ka ainukene variant. Folding is out of the question. Kuidas ta selle panga võidaks? Relax. I'm not folding, so you can muck now if you want. That's a good news. That means he's going to raise. I might raise you. That's good. All right, let's ja see. Negreanu maksab selle talle kinni ning vaadatakse kaarte ja Negreanu on võitnud panga 25 600 ja mehed on väga elavad. Eelkõige mulle muidugi praegu meeldib, et Negreanu on ennast kogunud, mäletate, head televaatajad, möödunud 5 laupäeva õhtul nägime me kõike muud kui Daniel Negreanu head minekut. Tal läks haruldaselt kehvasti see 8. koosseis, kaotas mees $333,000, see on uskumatu summa. I just lost 150K. Eestimaal maja hind. Competition everywhere. We are poker. Ja oleme lauas tagasi, kus 9. koosseisu mängud on alles algusjärgus ja siin on teie selle koosseisu püssirohutünn Loose Cannon, Elizabeth Houston. Kuulame, mis tal enda kohta öelda on. Elizabeth Houston and I'm from Stony Plain, Alberta, Canada. Well, I'm just absolutely honored to be the first Canadian chosen to take this task on, and I feel like in a way me playing this game is kind of proving that if you have a dream, you should just chase it, and
you can accomplish anything, no matter what stands in your way. You can do it if it's what you want to do. Who am I playing for? Wow. Because me and Liz are twins, we've always been really close. And one of the main reasons she's playing today is because when I was 19, I had a son. And when he was 4, he was diagnosed with autism. And just that. One thing that I've always wanted to do is maybe set up a fund for him or do some research to maybe try and help him, because you always worry about what place, you know, a child like that will have in future society, you know? And maybe that there can be a treatment one day, and she wants to help find that treatment to save the little souls that are trapped in their own minds. If I was able to win an amount that would somehow be able to help him or help cure the disease entirely, that would really mean a lot to me. Ja see oli ääretult sümpaatne, nagu te ise kuulsite, Elisabethi kaksikõe pojal on siis autism ja Elisabeth loodab väga, et juhul kui tal läheb õnneks, kui tal läheb korda suures mängus vähegi piisava suurusega rahasumma võita, et siis ta kuidagi saaks aidata oma kaksikõe pojal sellest haigusest, mis siis tõesti nagu õde ise mainis, ühe vaese hinge kehasse kinni vangi on pannud, kuidagi vabastada või vähemalt lasta aidata tema ravis. Loodame, et tal läheb hästi. Eesmärk on vähemalt püha ja ilus ja siiras. Aga keskendugem nüüd tagasi lauale. Näete, et Elisabeth on leidnud suurepärase taskukaardi ässa paari. I'll make it 16 total. Yeah! Hey! Nii. Ja teeb tõste 16 800. Toni on ennem tõstnud, Elisabeth on teinud ületõste. Panga suuruse, kõik kaovad sealt vahelt. Vaatame, kas Tony G kavatseb oma 5 paariga kaasa minna. Ja Tony G pani ta väga ilusti kaardi paari peale. You don't have to answer any questions. I take the 5th. No aces. No, you should call. No, but you should call. I should call. You want me to call? Sure. Really? Ja suurima hea meelega kõik haid siin pokkerilauas flirdivad pisut Elisabethiga, kui võimalus selleks on. Aga ja Tony G astus praegu lõksu ja maksis selle Elisabethi tõste kinni. 10, 7, 9 ohutu mõlemale näeme, et Elisabethi ässa paar peab endiselt, Tony G tšekib. Elisabeth läheb panusega 25 000 edasi selle rünnakule ja Daniel Negreanu laulab I got a feeling, tal on tunne. This is gonna be a big, big hand. I had one to fold this one. Ja Tony G, kellele ei meeldi kaarte maha visata, on ilmselt praegu selgelt aru saanud, et vastasel on kaart ja tal ei ole paraku mitte midagi. And a lot of other cards. So am I. You're bidding ace king? Correct. All right. That was a present. I saw the 4. Ja Tony G suutis ilmselt siis praegu siiski Elisabethist välja lugeda seda, mida ta ilmselt teadis juba algusest peale. Et Elisabethi kaart on liiga hea tema jaoks ja vaid lauakaaslaste ilkumine ja kottimine ja togimine meelitas teda rohkem raha panustama. Aga kuulame, mida brokkeri profiil Joe Stapletonil rääkida on kommentaariks. Something tells me that you're not referring to the cards as much as these guys seem smitten by Elizabeth. I really don't think having a woman at the table will affect the way these pros play. When they look across the table, they won't see a woman. Heck, they won't even see a man. They'll be looking at men. Mr. Franklin, Mr. Jackson, Mr. Lincoln, or maybe even 100,000 Mr. Washingtons instead. Ja see oli Joe Stapletoni arvamus siis Chris Rose'i küsimuse peale, et huvitav, kuidas naisterahva, kauni noore naisterahva olemasolu laua otsas võiks meeste mängu mõjutada. Laias laastus loomulikult see ei mõjuta, nad ei näe seal naist, nad ei näe seal ka meest, nad näevad seal mehi, kõiki neid, kes on Ameerika dollaritele pandud. Algus on olnud Elizabeth Houstonil igal juhul tore ja kena.
ja näeme, et William Reynolds on leidnud väga hea avangukaardi. Mastist äss Emand teeb tõste 1500. Wifferil 8-7, ta ei mängi 9-2, Toni ka ei mängi. Nüüd vaatab Elisabeth oma kaarte. 10 poiss, kas ta tuleb kaasa selle tõstega? No natukene raha on ka juba mänguks, võib rahulikult mängida. Tuleb kaasa Daniel Negreanu, äss-poiss väiksel pimedal. Nah, I'll just see a flop. You scare me. Ja maksab ennast kaasa, tahab floppi näha, nagu ta ütles. Joe Hasham seda jaotust kaasa ei mängi ja flopist lendavad lauale poiss 5-6. Näeme, et nii Elisabeth kui Negreanu on poisile pihta saanud, aga Negreanu tugevam kikker praegu kallutab olukorra tema kasuks. Ja peale Negreanu ja Reynoldsi tšekki panustab Elizabeth Houston 3000. Okay, make it with 10 more on top. Ja näete, et Negreanu tõstab üle, pannes sellega praegu Elisabethi raskesse olukorda. William Reynolds kaob sealt vahelt. Kas Elisabeth suudab nüüd analüüsida korralikult Daniel Negreanu mängu, tema võimalikke kaarte, seda, miks ta tegi just sellise otsuse ja otsa lõi esialgse tšeki peale talle veel 10 000. Aga Elizabeth Houston loobub. Negreanu võtab siit lihtsa panga. Aga me nägime, et Negreanu kaart oli ka parem, nii et Elisabethi hinnang oli selles mõttes kindlasti praegu adekvaatne. Gotta have hot! Ning oleme tagasi lauas, teie ees on William Reynolds, 21-aastane vaid Sioux City'st ajavast pärit mees, kes live-turniiridelt juba $1,08 miljonit võitnud tänaseks. Selleks ajaks, kui saade eetris on see summa kindlasti juba suurem. Mees on aktiivne, palju mängib ta ka internetis, seal mängib ta põhiliselt, seal on ta ka põhilise oma rahast võitnud. Mina mäletan teda mõne aasta taguselt EPT sarjast ja seal oli tal häid esitusi küll ette näidata. Aga siin on Daniel Negreanu, me leidnud suurepärase avangukaardi. Raketid on tal taskus, ässapaar 2008 tõste, Joe Hasham loobub, William Reynolds on leidnud 4 ja Evanda küll mastist, aga ei mängi. Wiffer tuleb kaasa 3-6 mastist. Wiffer teab täpselt, millega võib Negreanu mängida ja tuleb kaasa ajama 30 poiss. Näeme, et Wiffer on siin oma pisikesele paarile pihta saanud, aga see palju teda ei aita. Negreanu tõstab 5400. Wiffer panustas juba pimedas 400. Ja lauda tuleb 9, see annab Wiffile nüüd masti tõmbe, see muudab asja oluliselt huvitavamaks, ta on pimedas juba 400 panustanud, vaatame mida Negreanu kostab. Negreanu panustab, tõstab 12 400, pank on juba 30 400, mida Wiff nüüd teeb, kas läheb püüdma masti? Why do you always raise me? You're not really betting, that's not really a bet. 400. Wiff nüüd tõstab üle Negreanu 41 400 on selle tõste suurus ja see muudab praegu juba Daniel Negreanu tõsiseks. Pank on 71 400. Kiirelt kasvavad need pangad siin, mitte nagu lumepallid kevadel, palju kiiremini. Daniel maksab selle kinni, 100 000 ja pisut rohkemgi on pank. Üks äss on veel lauas, Negreanu on ässa kolmiku kokku saanud ja Wiff on pannud jälle pimedas panuse 400. Oh boy. I really wish you would have bet like 50 or 60,000. Oh, this is going to be so pansy-like. I'm the biggest pansy of all time. I'm such a chicken, only because you're so creative and tricky and all this funky stuff. You could actually bet 400
hope I make a legit raise, and then just boom, blow me off the hand. And I'm too scared of that. Just flat out fear. This is just a fear call. That means this will make the highlight reels. What do you got? Nothing, of course. Oh, good. That's good for me. I almost folded. ja peale seda tõsist Danieli praadimist I almost folded. I absolutely swear. nägid mehed nüüd teineteise kaarte, kuigi ma siiralt tegelikult ei usu, et Daniel Negreanu arvas, et ta kaart nõrgem on Wiffi vastu. Aga näete, et Negreanul läheb praegu väga kenasti, 65 700 on ta plussis. 200-ga ennast tostis sisse ja teenib vaikselt tagasi möödunud koosseisu miinuseid. Wiffi tuju ei ole see kaotus ka ära võtnud. David Wiffer Pete on üks lõbusamaid, joviaalsemaid tüüpe pokkeri seltskonnas, kes ei häbene öelda, et talle meeldib see elu, mida pokker talle kinkinud on. See on raha, võimalust elada Las Vegases, nautida kõike seda, mida maailma patupealinn ühele noorele mehele pakkuda saab. Näeme, et Negreanu on tõstnud 1200 ässa emandaga, 80-ga on kaasa tulnud Joe Hashem, Wiffer tuli kaasa 10 poisiga ning Tony G tuli 5 emandaga kaasa. 4 mängijat on selles jaotuses, poiss 5, 10, kõigile praktiliselt midagi, aga Wiff 2 paari tabamisega selgelt juhib. Negreanul on tekkinud auku reatõmme. 2 kaarti veel tulemata, Wiff on teinud 400 beti jälle. Tony G on tõstnud 3000, Daniel maksab selle kinni, Wiff tõstab omakorda nüüd 6000, aga see on jälle selline väikse suurusega tõste. Wiff mängib väga huvitavalt, aga igal juhul pank on ootamatult suureks suudetud ajada, 23 400. Nüüd lendas panka kuningas, näeme, et Negreanu on saanud oma rea kokku. Wiff peab otsustama, mida teha. Teeb 6400 panuse, see on juba panuse moodi. Tony G on mõttesse vajunud. Nüüd. Tony G'l on ka 2 otsa reatõmme olemas. Läheb seda veel kalastama ja ostma. 6400 maksis PT panuse kinni, mida ütleb Negreanu? Tal ei ole vaja enam midagi osta, tal on maksimaalne võimalik rida olemas. Lükkab otsa 34 400, võimas tõste Negreanult, see on koht nüüd, kus Wiff ilmselt loobub. Hoolimata sellest, et tal 2 paari on. Või mine tea. If I lose all my money the same, will you still go have dinner with me later? Sure. Ta tuleb kaasa, maksab selle panuse kinni. 98 000 on juba mängus. Tony G'le oli see nüüd piiriks. Tony G enam kaasa ei mängi. Pank on jälle ligi 100 000. Wiff Negreanu on vastakuti. Kas mäng käib siin nüüd tüdrukule? Kas isased tantsivad pulmatantsu või nad mängivad raha peale? Ma tahaks loota, et nad mängivad ikkagi keskendunult seda potti, mitte tüdrukut. 4 tuli lauale, see ei muuda asja. Daniel on selle jaotuse võitnud, Wiff teeb 400 panuse endale truuks jäädes, täiesti mõttetu suurusega panuse. Aga noh, seda võib teha. Vaatame, millega vastab Negreanu. Sama suur panus sisuliselt või tõste kui eelmisel korral Negreanult 32 400. Kas David Wiffer maksab sellegi talle kinni? Endiselt need samad 2 paari. Will you buy dinner? Because I might not be able to afford it. Kui Wiff arvab, et tema 2 paari peavad, siis ta muidugi teeb seda. Aga et mõttes on toimunud muutus, seda reedab ka see kild, mille ta praegu Elisabethile viskas, et kui enne ta rääkis, et ma kutsun su ju minu enda raha eest õhtusöögile pärast, siis praegu ta ütles, et kas sa mulle välja teed õhtusöögil. Ja ta viskas kaardid maha. Negreanu võttis selle panga. Ja siin on pettunud David Wiffer Pete teie ees.
Joe Hashem suures plaanis Austraalia S, kes on siis võitnud karjääri jooksul rohkem kui $12 miljonit live-turniiridelt ainult. Ta on ajalooline tüüp ka selles mõttes, et ta on üks viiest pokkerimängijast, kes on võitnud nii WSOP põhisündmuse main eventi kui ka World Poker Touri kogu seeriana. Ja need on saavutused, mille üle võiks tunda uhkust absoluutselt igaüks siit lauast. Ette näidata sellest seltskonnast, hoolimata oma tiitlitest ei ole seda ei Tony G'l, ei Daniel Negreanul, vaid ainult austraallasel Liibanoni päritolu Joe Hashemil. Poiss 10 oli siis Hashemi avangukaart, Negreanul 4-4, flop 8, S10 mastist veel üks pada tuli maha. Näeme, et Negreanu on saanud mastirea kokku, panustab 5000, vaatame millega vastab Hashem. Negreanu ei saa kunagi kindel olla, et Hashemil ei ole kõrgemat pada käes. Pank 18,200. Kõik sõltub nüüd sellest, mida Joe teeb. Teeb tõste 13,000 reetes seda, et tema käes olev kaart on tugevam. Negreanu ei taha siiski veel sellest mastist loobuda, maksab selle kinni. Lauda tuleb risti poiss, mis annab teise paari Hashemile, aga Negreanu mast peab. Negreanu läheb siiski ettevaatlikult, tšekib. Nüüd punub siit mingit panust Joe Hashem, see on ka ainukene variant, kuidas ta selle panga endale saaks võtta, sest Negreanu vastu showdowni tal mingisugust varianti pole. Seal ta ju kaotaks, nagu me teame. 28,000 on tema panus. Millega õigemini vastab Daniel Negreanu? Then I'll hope it comes to call. Do you ever do that? Oh, yeah. Flip a coin, but you want it to be called at the end? Okay, I don't have the queen of spades. Just want to make that clear. Üks kaart on siis maas. Thing is, I've seen you do this before. Who was it against? It was Howard Lederer. You remember that? Yes, and it was 4 flush, and you didn't have anything. So long ago. Yeah, and you just totally bluffed him in the same exact spot. Where you raised the turn, you bet the river. Ja tundub, et Daniel Negreanu suudab oma pokkerimängija mälust Joe Hashemi kohta täpselt analoogse situatsiooni välja kaevata aastate tagant. There's only one problem, Daniel. If you watch TV, nobody would ever try to bluff you. I'm just trying to tell you. If you've ever watched, nobody would try to bluff you. Oh, man, I was going to fold. I mean, I was going to call, now I think I might fold. Damn it. Ja kas tõesti saavutab Joe Hashem selle, mida ta tegema läks? Bluffima Daniel Negreanut sellest jaotusest välja. Ja nii ka läks. Did you show a spade? Ja nüüd näitab Joe Hashem Negreanule kaarte. Täpselt identne olukord sellele, mille Daniel Negreanu meelde tuletas kusagil Joe Hashemilt. Ja mäletate, hetk tagasi ta ütles, et ta algselt tema instinktid ütlesid talle, et maksa see kinni, vaatame kaarte. Seda ta ei teinud ja pidi ennast kaotanuks tunnistama. Negreanu juhib endiselt siiski 105,300 plussis, Joe Hashem 17 plussis, Houston 13,500 plussis, Tony G vähe miinuses ja miinuses on ka William Reynolds ja David Wiffer-Peat. Ja mängitakse jälle straddle-süsteemi ja Joe Hashem siin 2 kuningaga mängu ei tule, 9-4-ga ei tule ka William Reynolds, David Peat vaatab mastist 6-9 ja tuleb sellega kindlasti sisse. Teeb tõste 2500, Tony G piilub ässa 7, samuti tundus, et mastikaardid jah ongi. Teeb üle tõste 7000, Elizabeth Houston ei mängi, Daniel Negreanu straddle'il ka ei mängi, seega 2 võitluses Tony G ja David Wiffer-Peat. Wiffer maksab selle kinni, mast versus mast. Kõrge kaart annab eelise siiski Tony G'le 4, poiss 6, kuid mitte enam. Näeme, et 6 paari tabamisega on Wiffer ette läinud. Tšekitakse flop läbi, turnist tuleb lauda veel üks poiss, ei muuda asja, Wifferi võiduvõimalused vaid suurenevad. Tony G ründab, Tony ei saa siit ka enam oma masti kuidagi kokku saada. Panustab 10 000, kas Wiffer läheb järgi sellele 6 paarile? Nii teeb. Lauda tuleb ruutu kuningas, seegi ei muuda miskit, 1 ruutu liiga vähe Tony G jaoks.
aga kuratlikul kombel üks ülekaart. River tšekitakse läbi, mõlemad mehed on ettevaatlikud, näitavad teineteisele kaarte ja üle pika aja näeme David Wifferit potti võitmas. No, that's yum yum. Yum yum. Yum yum. We are competition everywhere. We are poker. Ja prožektorite valguses kihutame tagasi lauda. Järjekordne jaotus, järjekordsed võimsad pokkeri emotsioonid kuuluvad kohe teile nautimiseks, jälgimiseks, aga kuulame kõigepealt, mida räägib Joe Hasham selle situatsiooni kohta Daniel Negreanu vastu. We've played a fair bit together and what's interesting is both our styles have changed. I pop it to 2500 with Jack 10 off. Gets folded around to Daniel and he calls. So the flop comes out ace 10-8 with 3 spades. I have no spades. And he quickly checks, so I make a continuation bet of 3500. I deliberately picked that number because it was a sort of number that would suggest that I didn't want to lose him just yet, although in reality I want him to fold. Call. So the king of spades comes on the turn and Daniel leads 5,000. So instantly my instinct tells me he doesn't have the queen of spades. He may have a spade or 2 pair, but he does not have the queen of spades. So I think about it for a while and decide to pop it to 13,000. So that raise is kind of indicative of a hand like I've got ace queen with the queen of spades. So enough that he can't fold many real hands, but he can fold garbage. After thinking about it for a while, he calls. Now I kind of guess that he either has a small spade or he's got 2 pair. So the jack of clubs comes off on the river, and I figure I've got no chance of winning the pot here without betting. So as soon as he checks to me, I fired 28,000 after some consideration. And he thought about it forever. And what was interesting is he brought up a hand that I played a couple of years ago where I made the exact same play against Howard Lederer. Thing is, I've seen you do this before. You remember that? Yes, and it was 4 flush and you didn't have anything. So long ago. And then someone wisely said at the table, If you watch TV, nobody would ever try to bluff you. so I think he was calling up until that point where it kind of, the idea in his mind was that I'm not going to bluff him. My first instinct was call and I'm folding. And I had to show him it was TV, it's fun. No! I knew I should have my first instinct. Daniel's a good guy, he takes it well. So I showed him the hand and took the pot. Ja kuulsime siis Joe Hashami kommentaare selle käe kohta ja nagu te ise kuulsite, pidas ta võtmetähtsusega kohaks selle jaotuse kulgemises siis turni järgselt toimuvat. Kui tema jaoks sai selgeks, et Negreanul ei ole poti emandat, et tal on väiksemad potid ja sellest tulenevalt siis joonistas ta välja oma lõpuspurdi, mis nagu nägite, tootis talle suurepärase tulemuse. Hasham on siit ässa poisiga ka tõstnud, Wiffer on talle järgi tulnud, aga Elizabeth Houston ei mängi siit 7-9, ei mängi ka Negreanu, seega Wiffer Hashami vastu. Jäänud 3600 hetkel, väike pangakene. Flopist tuleb maha 2-5 ja äss näeme, et Wiffer on kolmiku kätte saanud. Hashamil jaoks muudab asja pisut veel kurvemaks see, et ta on saanud kõige kõrgemale paarile pihta. Flop siiski tšekitakse rahulikult läbi, emand 4. lauas, mis praktiliselt ei muuda mitte midagi. Hasham läheb nüüd rünnakule oma kõrge paariga, panus 1500, Wiff maksab selle talle kiirelt kinni 1500, samuti pank 6600, summasid suureks ei ole lastud, Riveri kaart on 7, see ei muuda asja, Wiff on oma kolmikutega 5 kolmikuga selle jaotuse võitnud, mida teeb nüüd Wiff? Wiff panustab 6500. Kas Hasham jääb oma kõrge paari juurde? Ja maksab selle Wiffile kinni magus pangakene ligi $20,000. Suurepärane, parim võimalik tabamine.
Same old Viff, nothing's jah changed. Viffilt ja same old Viff võttis selle asja kokku Joe Hashem. Ja näeme, et Potti on võitnud kõige peale 21 mängitud kätt 33%-ga kõige rohkem just nimelt David Viff Pete. Kõige vähem on seda teinud Joe ja Elizabeth. No nii, kas Viffer on eile õhtul pikemalt üleval olnud või mis teda haigutama paneb? What's the longest you ever stayed up without sleeping? You have to have... I think you sleep. I played Aaron Katz heads up one time for like 90 hours. 90 hours? Pretty solid. Ja siin pokkeriprofessionaalid räägivad omavahel, kes kui kaua üleval on olnud ja Viffer ütles, et ta on kellegi vastu mänginud heads up'i 90 tundi järjest. Mul on seda muidugi raske uskuda. Sisuliselt tähendab see ju 4 päeva peaaegu, 4 ööpäeva peaaegu järjest. I fucking make it 6. I made it 3, I could wipe Joe out in that hand. Vaatame, mis järgmine jaotus toob. Palju mängijaid on kaasas. Kõik tahavad flopist tükikese saada. Jätkub maste nii Negreanule kui Reynoldsile, paare Vifferile küll väikseid. Tony G Les 10, väga soliidne kombinatsioon. Hashemil samuti. Mosti kombinatsioon 5-10. Vaatame, mis toimuma hakkab. 5 mängijat on selles flopis kinni. I'm kind of relieved in a way. I don't want to be in the pot with this hand out of position anyway. All right, fine. Negreanu loobub. Loobub ka Joe Hashem. Viffer. Aga Viffer ei loobu. Ja flop 5-3 kuningas ja teist korda järjest saab kolmiku seti kokku David Viffer. Vaadake, kuidas ta juhib, panustab ka 5100. Tony ei ole millegile pihta saanud, aga maksab siiski selle tänava veel kinni. Pank on 25,800. Lauda tuleb Ärtu 2, ei muuda asja. See annab tegelikult mingi auku reatõmbe, et Tonile vaatame, mis see river kaart on ja tuleb 4. Tony G tõmbas siit imes endal riverist sõna otseses mõttes rea kokku ja praegu jääb juba Vifferi kolmikus Tony G rea vastu väheks. Panustatakse, makstakse ja Tony G võtab siit $45,000 panga ja saab naeratuse saatel kiitusega Elizabeth Houstonilt. You said just a 3? Just some threes. You said you did say just a 3. I think it was singular. You were trying to be. I think it was singular. He was trying to be quick, cute, wasn't he? Yeah, just a 3. He doesn't look so cute now, does he? Ja vaatame laua kapteneid, kui soovite, siis peale 28 mängitud kätt Viffer versus Tony G. Vabatahtlikult on suhteliselt sarnaselt mehed panka raha panustanud. Tulemused on meestel ka suhteliselt sarnased, mõlemad on I'll raise it in the dark. tugevalt miinustes enne floppi. Mehed olid ka suhteliselt sarnase protsendiga tõstnud. Seega sarnaselt igas mõttes või vähemalt lähedastel positsioonidel mehed mängivad. Hetkel ei ole see neile edu toonud, aga vaatame, mis edasi saab. These guys are professionals. Tony G mängib siis praegu pimedalt, vaatamata Joe Hashem on tõstnud mastikaartidega emand kuningas 7800, Viffer Stradley positsioonil emanda 10-ga ei mängi. Nüüd vaatab siis Tony G oma kaarte, tal on S5 ja tuleb sellega kaasa.
Joe Hashem on hetkel kaotusseisus ässa vastu ja on seda ka edasi, kuid mõlemad on saanud pihta millegile. Mõlemal on miskit ette näidata. Hashemil taskus emanda paar, Tony ässa paar. Hashem panustab 15 000, Tony kiirelt maksab 15 000. Kaks meest, kelle jaoks Austraalia oluline on siis praegu omavahel. See 6 turnil vahet ei ole, kui Joe on Liibanoni päritolu, Austraalias sündinud siiski ja seal kasvanud, seal pokkerimängijaks saanud, siis Tony G on sündinud Leedus ja sealt koos oma vanematega Austraaliasse läinud, üles kasvanud Austraalias. See on tema teine kodu, kui soovite. Üks neist 3 kodust Tony G'l. Tony G on ise öelnud, et tal on 3 võrdset kodu. Leedu, Austraalia ja Ameerika Ühendriigid, Las Vegas siis. Hey girl, my name's Jimmy. Jimmy Neutron. Now let me take you to the moon. We take him to the moon. Ja siin on mehed hakanud juba rääkima lemmikklubidest ja William Reynolds noore mehena ütles, et tema lemmikklubi Las Vegases on The Moon. Ja sellega käis kaasas ka väike nali. Pretty and Would that work on stupid. you? Hi, I'm Jimmy Neutron. Yeah, would that work on you, Amanda? Let's go to the moon. To the moon, baby. We about to blast off. Ja kui need väiksed seksistlikud naljad nüüd korraks jälle unustusse vajuvad, siis vaatame, mida teevad mehed. Riverikaart lauas, see on 9. See annab Tony G'le paremuse, tema S-paar jääb pidama, Joe Hashem tšekib, Tony lükkab lauda 25 000 beti. Which one would you like? As soon as you fold, I'll show you one. You call, you see both. You fold, you see one. It's not a bad deal. Tell you right now, all I've got's a queen. So either I'm going to give you 25,000 or I'm going to fold. I don't know. Well, either way, you got good value. And you're going to see 1 or 2 cards. Pretty curious. Joe Hashem on praegu väga uudishimulik. Aga nad on head sõbrad oma vahel. Ja Joe Hashem põles uudishimust, maksis 25 000 ja nägi, et Tony G'l on käes äss, mis tema emandast tugevam oli. Ja väga korraliku suurusega pott Tony G'le, 127 000 ja pisut veel pealegi. Valus löök teisele austraallasele, kuid Joe Hashem on oma pokkerikarjääri jooksul näinud uut ja vana. Üks kaotus Tony G'le ei ole kõige hullem. Negreanu juhib 105 000 ja 600 plussis, Tony G 19 300 plussis, Isabel Houston 18 700 plussis, William Reynolds 14 8 miinuses, Joe Hashem 51 2 miinuses ja David Peat 77,6 $600 miinuses. Ja sellega on The Big Game'i 9. koosseisu esimene kaardilahing ka lõppenud, kuid sõda, mu daamid ja härrad, head pokkerisõbrad, kestab edasi. Me kohtume täpselt nädala pärast laupäeva õhtul kanalil Viasat Sport Baltic, kus me sellesama seltskonnaga lahinguid jätkame. Seniks edu laudades ja kohtumiseni. You're like the quiet one at this table. This is a fun table. Everyone's so chatty. That's a good shirt. You don't like it? Well, Viv tells me I'm never going to get into a club, let alone have the lady dance with me, let alone... You like to anything. dance? Oh, I'm a dancer. Really? Are we human? I'm just having a blast. Awesome shirt on. When I stop to like look around, I'm kind of having one of those like, am I really here with these people moments, you know? And I'm like, pull it back.